Ngwatanĩo ya asomi mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩmakwata mbau ũneeni wa Ngavana Julius Malombe kana ve na vata wa kwĩthĩwa na kaunti ya Mwingĩ kumanwa na kaunti ya Kitui kwĩthĩwa yĩ nene mũno, kĩndũ kĩla meũweta kwĩthĩwa vo kwa kaunti nzaũ ya Mwingĩ ta kũtonya kũetanga maendeeo vakuvĩ na mwene nthĩ. O ta ũu asomi aa nĩmendekethya Mwingĩ yĩthĩwe tayo mũsyĩ mũnene wa kaunti ĩĩ vala makũlya nzama ya ũneenany'a ĩla ĩtongoew'e nĩ Stephen Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah makunĩkĩle kĩĩo kya ene nthĩ aa nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ. Lina Mũsangi nũkũelesya. Maũneenea mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, asomi aa nĩmaweta kana mũsyĩ wa Mwingĩ ta watiiwe nza kavindanĩ kala silikalĩ sya mĩtũko syatilanasw'a, kĩndũ kĩla meũweta Mwingĩ ta ĩtoetye kwĩthĩa kaunti. Ũneeni ũla wĩthĩĩtwe ũendee kumwa nĩ imwe sya ndongoi kĩsionĩ kĩĩ, e ũvo ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui Julius Makau Malombe. Vyũ, na tũkona kaunti ya Mwingĩ nĩtoetye. Kwoou twĩneena ta professionals, tũũneena na committee ĩla ya dialogue. Nĩtũũmũkũlya kwa ndaĩa, kaunti ya Mwingĩ mũtũnenge, mũkũtũnenge maũndũ ala angĩ ma Kenya, kaunti ya Mwingĩ mũtũnenge. Na mbingĩ somu tũkwenda ũsithũkũma kw'o, na nĩtũkwenda maendeeo ala mekũnengwe kaunti ila ingĩ naitũ tũnengwe. Ithyĩ twĩka kũa and voice kwa our elected leaders ala manaũkie nao maneena na metĩa MPs na mũno mũno ngavana wa kaunti ya Kitui nũnamĩtisye. Mendekethya mũsyĩ wa Mwingĩ ũtw'ĩke headquarters sya kaunti ĩĩ, makwongela kana mũsyĩ ũũ ta wĩthĩawa epicenter ya isio mbingĩ, na kĩĩ kĩkaete maendeeo kĩsionĩ kĩĩ vamwe na isio mbingĩ sya mawĩthyũlũlũkonĩ. Nĩ nũndũ vala Mwingĩ yĩĩ, tũnakunĩkĩlye geographically twethĩa nĩyo center ya Central Kenya, Coast Region, North Eastern, center yayo, epicenter nĩ vaa Mwingĩ. Kũu ĩnengetwe kaunti no yĩke maũndũ manenange, ũkethĩa nĩyaete development kũũno kwa nzĩa ĩ nzeango. Kĩla kĩngĩ, kaunti ĩsu yanenganwe, twĩenda yĩthĩwe Mwingĩ town. Yĩthĩwe Mwingĩ town, nũndũ nĩyo ĩna infrastructure mbĩanu, na ĩconnectĩte North Eastern, Lamu Port, ya connect Mombasa Port, ya connect Embu, Meru, na ya connect development ĩkethĩa yethĩa vo katika our country. So we really, really request the county to be there. Nũndũ ĩla tũnewa county, university twĩ nayo, minerals twĩ nasyo, KMTC twĩ nayo. What else are we waiting for? Ĩla Makueni mananenevie kĩ-kanisa, nĩmananengiwe Wote Diocese. Ithyĩ nĩtũnenevie kĩ-county, tupewe Mwingi County, ĩkwe hapa kwetu Mwingi Central. Kumana na kaunti ĩĩ ya Kitui kwĩthwa yĩ mbaamu mũno, asomi aa yu nĩmekũelesya kĩĩ ta kĩtonya kũtambaĩkya maendeeo maũweta kaunti ĩĩ ya Kitui yavikie kũtilanw'a mwene nzĩ ta ũkatetheka vanene. Kĩtumi nĩ kwĩthĩa Kitui nĩ nene vyũ. Kitui nĩ nene kũte Central Province. Na actually kuma vaa twĩ Mwingĩ kũthi mwisho wa Kitui, site ya Kibwezi nĩ almost nĩ kilomita 200. Na kuma vaa kũthi mwisho wa Mwingĩ, kuma vaa twĩ kũthi Kĩũtosweni na Syaikũrũ nĩ over 100 kilometers. Kwoou twĩkwataa ũtethyo mwĩanu nũndũ wa distances. Na nũndũ wa expansive county, nĩtwĩthĩĩtwe twĩlako maũndũ amwe. For example, vaa Mwingĩ twĩthĩaa na minerals. Wasisya kũũya Mũi kwĩ na coal, ĩla kũvika o nasyo ĩtaĩsa kwĩsa kũvikĩĩa kũmainĩwa. Wathi vaa Ngaie kwĩ na limestone, ĩla o na yu tũtaĩsa ũmanya ũndũ wayo nesa, nũndũ there are so many things that are being focused on, nũndũ county nĩ nene. Tũ reverse. Ũu nĩw'o twĩmanzĩa syana sitũ wĩa, kwoou twĩenda syĩndũ value added. Nĩw'o twĩmanzĩa syana sitũ livelihood. Nĩmaelesya kavindanĩ kala Mũsumbĩ William Ruto wĩkũnĩaa maleveta wa mathi ene nzĩ ma kĩsio kĩĩ kana akaĩkĩĩthya nĩmakwata kaunti kĩĩ, momũkũlya eanĩsye mawatho make. Mũsumbĩ witũ William Ruto, kwanana nũndũ wa twathie ooka kũũ Mwingĩ, nĩũkĩte Mwingĩ matukũ maingĩ, na ĩvinda yonthe ĩla wookaa kũno, nĩwatwathaa kana nũkatũnenge kaunti. Na silikalĩ ii sya mũtiũko kana devolution ĩkũka, yaĩ ĩthengeesye resources kũla kwĩ mwene nzĩ, na Kitui County nĩ nene mũno, na resources syatheea kũu kwĩ mwene nzĩ, ona mayuthi makwata wĩa wĩthĩe ona ta minerals ila sitũ twĩ nasyo kũũno, wĩthĩe no twĩmanzĩe market ta kaũntĩ. Kwoou nĩtũkũlya kwa ndaĩa, nũndũ Kitui kaũntĩ yonthe nĩ kĩlomita 33,000 square, na nĩkwatya nusu yayo nĩ Mwingĩ, na ve kaũntĩ syĩ almost quarter ya ĩsu, 15,000 ũkwĩsa kwĩthĩa nĩ kaũntĩ yonthe. Kũkwatĩkana kwa kaũntĩ ya Mwingĩ kũkethĩa ne ũunĩko kwĩ ekali ma Mwingĩ, o vamwe na mawĩthyũlũlũko, nĩ ndeto ila syavikĩa kũneenwa nĩ ngwatanĩo ya asomi vaa Mwingĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.